Bongiornu, cumpari, chi faciti ccà nto paisi? Comu chi fazzu, cumpari? Vinni cu u pullman, mi trovu a vui, mi fazzu na bella visita. Ah, mi faci piaciri, vinistu mi mi truvati? Certu! Allura ora 10 minuti l'aviti a perdiri. Comu no, cumpari? Ora imu a casa e ci facemu fari nu bellu cafè a cummari. Sì, così a salutu. Facemu quattru passi, facemu na salutu che è giustu, amunì, amunì. Guardati, cumpari, non vi girati, chidda arreri di vui. Aundi, aundi? Ah, vistu dda biondina? Maronna, che bellu pezzu. Ma non ci guardati u culu. Bella, a che guardari? Guardati chiddu buricheu, chidda dda si pigghia 50 euro. Co, 50 euro? Zittu, zittu, caminati a casa, imuninni. Imuninni. Guardati, guardati drittu vui, guardati drittu, viditi a chidda dda, non faciti nenti, finta di nenti, faciti finta di nenti. Nenti, ma però... Chidda russa, chidda russa. Mamma che bellu pezzu. Faciti finta di nenti, caminati, chidda si pigghia 80 euro. Mamma che quagghia, 80 euro si pigghia. 80 euro, però chidda dda. Mamma che... Giratevi, giratevi stu latu. Aundi? Faciti finta di nenti, non vi girati, stu latu a destra. Qui, qui. Ah, viditi a chista ccà, a biondina. Mamma mia, chista è una cosa spettacolare. Ui. E quantu voli chista? Ma voli 100 euro chista. Quantu? 100 euro. Mamma mia, però è bona. È bona, ma u prezzu... Ma dicitimi na cosa, cumpari, scusa, ma nta stu paisi i fimmini, ma chi su tutti buttani? Fimmini per bene ccà non nd'havi? No, no, cumpari, i fimmini per bene ci su. Ma ci sunnu puru certi prezzi.